Risim penpen Amusana Singh aphan police atum kangnangpon. Borkangbura Basa Teron pen achor Kajirlek Thepi atum cancer keso kachelang-iji aphan kerap kechohangpon. Diphu Civil Management Staff atum DPCKA asaihem along pherangke amei ingnipon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sene. Karbi Anglong District, Bokajan Police Station kaparlo angkang, non malom, Bokajan Police atum keton kelang kacheroktok ajok penang an risim kangtang nepon longlo. Lasonsi, Matijong niphai isi aningve ajo, porphai kre-isi apor, APS, SDPO, Bokajan John Das, Bokajan OC, Mobrik Brahma, SI, UB, Hakum Chasan, ARGP camp lapen PS staff atum chelangsi, Bokajan Police Station kaparlo, Madhapur arong along edon, Amusana Singh ahem kiri kakruk asai kedengpon ahut, ebong .22 M pistol, magazine, lapen amu kereng mukli longpon. Labangso along kachingnang chek abangphu, Amusana Singh abang raki ahormu mate drugs beha keklem along kacherapdun do tahai puta police atum pen honthepon. Laso aputhak klardak alam kelongji aphan police atum pen karju patertok asai klempon bomlang. Nijang Karbi Anglong, Chinthong MAC constituency kaparlo, Moringto Bey arong amekar, Pinpo Borkangbura, Basa Teron arta ningkan 65 lapen achor Kajirlek Thepi arta ningkan 68. Alanglitum cancer keso kecholong ningkan isi dotanglo. Basa Teron alangli ade lapen angho along along amek kangdangplup ajok, lang anta junun-edetlo. Lasonsi alangli achor Kajirlek Thepi ta cancer keso kecholonglok lapen keso kachelangji aphan Karbi Anglong pen angtan kachelangponji aphan doctor atum pen pinkhatponlo. Bonta kedukdet kachongdat pen kecholong chot ajoksi kachelang-iji aphan kadure dokok ajok hem isi chelangpronglo. Edon vetsi banghini aphan se kachelang-iji aphan akesung dokoklo. Lasi se kachelang-iji aphan kanghon kangjinso local MAC mate Pradip Rongpi lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum pen kerapji aphan kachoningripon. Pini hala Pradip Rongpi sir along ta paningve si vangvoi pulo, vanglo, phone nangkorilo PA sir abang. Man kedamlo, anke non suri pho therok ke dorde, anke pini lo, ha chamber along vangvoi, tokdunpo. CEM sir hani palipo, report palipo, palino pusi. Anke pani sita council along ta dodam-olo, inghong dam-olo, chamber along inghong dam-olo, gate along. Sita Pradip Rongpi sir ta vangve. Anke CEM sir ta vangvoi. Phone number, hala bank account number nangpinoi pu, bank account number anta pilo, anke CEM sir ta vangve. Ke lapu keso ke serious bomlo, anta chokche pin patumi ta di, tu ta thurthe an chokche. Anke langdung ta junje, kakhel pini ta bonai pilo, Horlicks hai ta bonai pilo junje. Anke ingki ta thakthe, anke angho ave pin an, angho ta malo chodetlo. Lasi netum ta kachinai pusi netum aphan chiningrilo sir atum lasi. Nahok pen sitame netum aphan nangrapvek noi. Lasi Pradip Rongpi sir aphan ta ahomosti jongsi chinghonduk pulote, ahomosti sir aphan chinghonji pulote cherap noi. Lasi tata arpu ta do, pini Habe Pinpo Borkangbura lo, nangli ta chinilo Pradip Rongpi sir. Nangli hem ta aphrang vang-olo po, nangli ta chinilo, lasi rap-ikvek tha, nangliphan chiningrilo. Dimapur si cheponnoi pulo, anke Dimapur cheponnoi puta nelitum ta khoros bati ave keduk kemat, nelitum ta chepi thekthe, chelangpon thekthedetlo. Chelangdam-olo medical ta ponlo. Anpare hadak medical along ta, o, Dimapur chepon nangji pulo, anke Dimapur ta ante nelitum ta khoros ave ma pusi bi-ikkoklo. Ke ne rohai abang aphan ta khoros ave, jat ave, amat lapu ta ekdom pomat. Nana nelitum, nelitum ta keduk thektik. Nelitum ke asopo amun pia kebilo nelitum ke. Sita nelitum ta khoros ave, jat ave, chongdat chot hajira, lok din hajira, amat ke nelitum ta khoros ave ma lang thekthedetlo nelitum ta, laso bi-ikkoklo. Lasi nanglitum nangrapvek tha, CEM sir aphan ta chiningrilo, nangpivek tha sir. Nangli bang aphan keso pini ne rap-o pon ilitum aphan ta lasi sap-o abang nangrapji ma si chiningrilo sir. Anke Rode Rongpi sir ta nangrap-ik vek tha nangli homosti asor. Akaprek ta ali habe pinpo bor kambura thulang, lasi nangrap-ik vek tha sir. Banghini ta. La medical along paklang namiklo mate banghini aphan paklang romlo mane akeso ke isivet arjang nangklang ke. La neli pai aphan bang Dimapur si pon-ik pulo, anke netum khoros kave joni si hem chibi nang arlo. Ke la neli pu aphan bang ke non report nanglelo pulote ladak si langpo pulo, sitame khoros pati avedetlo. Nanglitum. Ke la neli pai amen bang ke Kajir Lekthepi. Bor kambura. La neli pu bang ke. Netum EM Prodip Rongpi sir along tame neli rap chahang nangrapdun-ikpo pusi neli ta ning chethelo lapen la Karbi Anglong Autonomous Council along kachari a-EM, CEM pen chenglok alanglitum tame asap saba ke nangrapdun-ik tha pusi ning chethelo he. Matijong niphai 2 arni anerlo porphai 12 apor malom Diphu Civil Management atum pen District Press Club Karbi Anglong asaihem along pherangke amei ingnipon. Laso pherangke amei along alanglitum pen kaningjepon atengke Diphu Civil Hospital asaihem along ningkan 5 an dolo. Alanglitum ward girl, ward boy asai kechoklemdun. Bonta kedamtang aningkan Diphu Civil Hospital ahem pridak pen Diphu Medical College Hospital alongsi choklemdun thulo. Bonta Jakhong niphai 30 arni alanglitum aphan DMCH along pen toithu-etsi aphi security guard pekponlo. Laso alam aputhak chingki chethan pen mo aphi kaprek along chokomar anghoi pekponpo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamchak chipiponlo. Laso alamchak aputhak non Joint Director asaihem along chokomar anghoi aphan kapangdakpon ahut nangpiponvek nangpo pusi laso pherangke amei along ningjepon rinti. Laso pherangke amei along Rohila Singnarpi, Nilima Singnarpi, Helen Kropi lapen ari sangho atum chetongdun. Nelitum pini ladak press meet kedo nangkok athe ke lalo, non malom Joint Director lapen West Karbi Anglong ba East Karbi Anglong pusitame post klangtik dopiklo. Lasi nelitum aphan EM CEM sitame lamchak nangchipilo, nangpatangponvekpo pusi nangpu. Lasi nelitum abangke puthot nelitum press meet kedo nang lake nanglitum aphan nangkachiningri. Nelitum aphan batai batailo, nelitum kadokave aphan ta lo chopilo. Laso lo kechopi ateng pen alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang sir tame nang-adjust po ba nang voreng avarsai nangpiponpo. Nelitum ke kadokave ta lo chojokdun-etlo pini an. Konat lo nangtum lo jokdun? Nelitum la council alongsi jokdunlo, kejok adim abangke. Joint Director along lo. Kopi post lo? Nelitum abangke grade 4. Ward boy ward girl pu abangke pidetlo mati di tok pidetlo ke. Lasi nelitum ke la 4 grade sitame choklo, anjalo. Dam pen nelitum aphan nangpudunlo, lo chojokdunlo, panjat si nangpudunlo he, tame nelitum abang pini ke lam klar chipilo je, nelitum ke lo kejok tang atum saidelo. Lasi non apong abangke kadokave Karbi Anglong team ba CEM atum sitame nangmathaponvek nangpo pusi nelitum ke chiningri. Pho throk si choklemlo sitame non ke kadokave Karbi Anglong ta chinilo, labang la Diphu Civil Hospital abang kridaklo, lasi nani Bokajan ba Hamren lasonsi doji pusi pu. Lasi hadak si nelitum aphan CEM sitame lamchak nangchipilo. Lasi nelitum non abangke nelitum ke lasi kenangpo. Nelitum aphan jongsi labangso avoreng jongsi nangpipeklo te nelitum ansose chesong thubomla. Nelitum ke sangse. Athema nelitum ke nohok a-department sitame forest, MR choklem, latum ta permanent dam, agriculture along sitame alangtum MR sitame permanent dam. People la medical atum aphan permanent dam un-edet. Lake council asor atum chepangdukri. Nelitum aphan nangmathavek nangji lake. Athe nelitum ke pap akam le klem kali nelitum ke. Keso mi nangji. Paphan si ne kaiketa ehem dode aphan mek jam longle kecho kejun chepat den nelitum ko-an ne keso kejun. Nelitum aphan nelitum kelangdun nang. Lasi monit ring nangji pulote nelitum henlo kachepatdun nang. Lasi nelitum aphan nangmathavek nangji. Non mana nelitum? Tu, nelitum la avelo post avelo puke pendet pen ke nelitum aphan la security le klemnoi pu. Laso security ta nelitum ko-an chedandet. Ansi nelitum aphan inut banghini aphan nanghanglo, nelitum chongdatdunlo. La-an ta nelitum dormaha an ta nelitum aphan lapu-an kelemdem. Pini nelitum ke lapu-an ke chechak un-elo. Nanglitum ajahak atum abangke security longdunlo, lapen cleaner banghini ne bangkethom ne kelongdun dolo, lapen bad baki atum ke kelongdunde atum si kedo. Kelong bang ko-an dolang kelongdunde? Kelongdunde atum bangpho bang do-iklang. Bangpho. Bangpho do-iklang. Pinso atum bangkethom do-iklang. Lapen arloso banghini ta longdun-ik-edet. Lasi kelongdunde atum abang security ta longdun-ik-edetlo, neli abang cleaner ajat ta klemdunde. Kali non la worker along nangtum kedo. Bangpho do-iklang. Te nangtum bangpho pen lo kehang. Security nangnelo. Nangne, nangne, mane post nanglele ako jahat so ti. Laso de principal ma'am nang nangpulo, mane laso mo, CM nangchihumri le ako nelong ajoji aphan ke security le nanglitum nang ko chuklemlo. Puthot a post vanglo pulo tangte, CM nangtum aphan nangchihumriji tang lasi non ako, nangtum hem durong ako security le klem si. Madam, te hula. Security ke doi klem un-e athema la ko-an dormaha kepipe ke neli ke kosonsi nelitum ariso chepang. Kali security klembom atum he, non nanglitum la non medical along a post klanglo mati. Dak kevangji aphan koson atum bani hang do thum. Labang ke nelitum chinine. La, klem lo, nelitum ke security ta klemkle hem katkok, ma puna butan nelitum klem un-e la. Athema nelitum aphan nangkechak ateng, Himanta Biswa Sarma sir ta alangli ta permanent nangpiji pulo, lapen CM sir ta permanent nangpiji pulo, lasi laso apotsi chongkang. Si, nangtum ke jinis la aphrang civil along keklem, keklem tang atum po, nangtum non la jongsi a post klanglo pute chojokdunnon. Chojokdun pen nangtum CM si nangmatha ponpo pusi nangpu. Lasi nelitum ning thepik thamlo. Alangli jongsi nelitum aphan laso boreng abar sai anghoi jongsi nelitum nangpi pute alangli ansose ajakong pathenang lapen ansose achethe padinang. Nelitum ahin pen ta arnam nang. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.